Ngiyabona apha nizaba nofifana into yoba uWitness F yindoda enjani, inhloboni yomuntu, ephila nabantu abanjani, bephila impilo enjani. Mos kupart 2 wethu lapho besithetha khona malunga nala evidence ye-chat zakhe uWitness F no-DD Mabuza, Deputy President. Though yena esithi ayongu-deputy, ngu-former deputy president uDavid Mabuza ongasekhoyo esithi ngumtshana, but nje sizaqhubeka based on lento ebhalwe efonini yakhe akamstore ngayo. Umstore as uDD Mabuza, deputy president. Hey madoda, nyuke nayo ubaloyi ambuza into yoba man, since ubuzwa ngomcimbi oba ingabe unemarket yokuthengisa izibhamu na, lo muntu lona unayo yini ilicense yokuthengisa izibhamu? Uphendule lento ethi hayi akaqondi ncam into yoba unayo ilicense. Wathi okay, so since ubona lezi zibhamu zi-unlawful, usithathephi isibindi lo muntu esoba approach umuntu wasemthethweni? Yile kwenza baba wena mawube lula into obu-approach-eke. Hayi uphendule lento ethi hayi izibhamu zakhona uyewazicingela uba zilegit xa kejonga ama-price because xa ezomgunyathi zithengiswa ngabo 2.5 or so. Wathi oh, nyuka nayo uKhumalo. Wathi uKhumalo since umbuzo uthe ungabe unayo imarket na, unayo imarket yokuthengisa izibhamu wena? Phendule wathi hayi. Weza nayo evidence leader. Wathi utsho njani into yoba imarket awunayo after wena ubuzwe into yoba unemarket uye waphendula wathi I want to come and test. Buyotestelana. Xa kazithethelele uWitness F uthe hayi yena uyindoda ethanda i-shooting range, uyindoda ethanda ukudlala ngezibhamu. Ayibambe esinqeni khona apho evidence leader wathi nizaza nayo lo. Wabeka ke ngoku i-evidence eye-chat, i-screenshot somuntu okuthiwa i-conversation yomuntu okuthiwa nguJerry Khazi, though ispelwa ngo-G, ngu-GERRY, though so thina besingacingela into yoba nguGary, but bona bathi nguJerry. So i-conversation yakhe plus la DD Mabuza, deputy president. Bathethe ke kulo conversation yabo kukhona apho besithi khona let's meet 007 tonight. Ambuze evidence leader ngibani u-007? Athi naye akamazi. Athi is it not you? Ayongiwanga. Athi naye akusingiyanga. Phaze futhi phunyukelwa apha ngoba khona bethe no, I am not 007, my name is, but nje kwanqandwa nje same time. Bafethu weza naye wambuza into yoba konje uthini uKate Matlala xa kekubiza? Wathi yena akasakhumbuli. Wathi omnye okay, akathi 00 xa kethetha nawe, xa kebiza wena, xa kerefera kuwe? Hayi wathi yena hayi akasakhumbuli. Wathi okay sha, amthatha wamsa kwi-movie 007 kaJames Bond. Wathi uyayazi lo movie? Wamkhumbuza i-00 ama-agent sithetha ngento ezine-license to kill apha. Uvakalehleka uWitness F kwela cala, simbona ndithi kodwa nje intsini yakhe ivakele. Ndabona ii-commissioners nazo futhi zihleka into yoba kudlalwa kabi apho, kudlalwa ngito yabo zizibhamu. Hayi ke weza naye xa kesuka kwezi chats ezi uza nazo, so ezi chat zikalona zimthatha zithini zimphosele ngapha. Ezi chat zithatha zimphosela ke ngoku apho kunokwenza nokuthi kumele kwenziwe i-meeting. Uthatha ezi chats akaziforwardelwela nguDD Mabuza, uziforwardela uSteve Mutsumi, ku-introducewa umuntu omtsha ke ngoku. uSteve Mutsumi nizamkhumbula ngulo even i-head yama-Hawks esabe nokubiza igama lakhe. Ngena yena ke ngoku in the picture. Hayi xa kengena uSteve Mutsumi ungena uforwardelwa lento abuzwe into yoba i-relationship yakho noSteve Mutsumi okanye i-relationship yabo bantu azame nje ukutsho nje i-relationships zabo uba zihamba njani, ngoba nabazanayo, ngoba nabanga nje into engathi njalo. So ingathi ngendlela kangayo uWitness F ngumuntu arrangeana nama-meeting, uyi-middleman, uyi-messenger. Khona phethe xa kebuzwa khona into yoba so ngumuntu ubu-arrangeana ne-meeting zabo na, wathi hayi kodwa nje bekeke nje uGeneral Shadrack Sibiya athi kuye please tell Kate to pass by today. Athi omnye I spoke to him, uthe uzawudlula ngabo 8. So into nje ngathi njalo nje, but nje akafuni uba kuthiwe ebe-arranger, but nje ubu-messenger nje utshongo wakho umlomo into yoba uyindoda beke athunywe. So kungena ke ngoku lo Steve Mutsumi uforwardelwa lento uSteve Mutsumi, kubuze kutheni uyiforwardele uSteve Mutsumi lento lena. So nje uyathetha ke lonto yakhe engazuvakala kulo Steve Mutsumi. Enye into evidence evelile kune case enokwenza neLimpopo, though ndingayazi noba icrime yakhona yakhomithwa eLimpopo okanye yakhomithwa apho abantu bakhona babanjwe eLimpopo, but nje inonto okwenza neLimpopo yinto enokwenza ne-stolen car, ne-unlicensed firearm and ammunition plus i-cash and robbery. So ngabantu ababanjiwe kulonto leyo. So
kube khona apho yena uwitness F apply khona uapplyela into yoba makukhawulezwe kwenziwe i-report, I think i-examination yama-fingerprints. Xa kagqibile kule utsho uze uyaspecify into yoba ucela into yoba kube ngubani umuntu ozadila nale case. Kungena enye ifigure futhi entsha engu-warrant officer Mutahu, akabuziwe ngu-warrant officer Mutahu. So uthumelele kambani, uthumelela uMutsumi ke ngoku lento lena abuze ubaloyi bayimani why uzathumela umsebenzi wakho into lokwenza lo msebenzi bokutheni yini, what was of interest for uSteve Mutsumi into yoba athunyelelwe ezi zinto ezi. Ayibambe eyeke into yoba hayi yena babekumele ukuthi uyibhiker noSteve Mutsumi uyibhiker kwamele bayodibana, so wayengafuni kube ngathi akathembakali, so wayembonisa nje into yoba ubhizi ngecase akabhizi ngayo. Oh okay, so umthumelele ke ngoku le umzekelo apho ubusithi khona uapplyela into yoba mabayenze with agency, into yakhona inobizayo appeara ecourt leyo yoba mabaphushe ngespeed umcimbi wokwenza lama fingerprints. Yinto lesakwenza uba umthumelele even le evidence bag eyama fingerprints ke ngoku yinto udibaniswa yini yena nawo. Hayi ke into engathi njalo uyowafakwa ekoneni ngayo. Phofu ke ngoku lonto waba nento ethi xa kezithethela uba kutheni ufuna futhi into yoba kube directed into yoba kuthiwe lo muntu lona makube nguye lo warrant officer Mutahu. Wathi warrant Mutahu yindoda vele sisebenzisana nayo naxa sitsho imotivation yakhe kulalento uba yindoda basebenzisana nayo, so usually iba yi-success icase yabo ngalonto le. Kwathi okay sharp, buzani results zathini. I-results ezenziwa ngulo officer nto kwi-affidavit zathi negative, so meaning amapolisa ababili ababantu ababambile akathene ngu-witness F basabanjiwe, but according to into bese ibakhulula similar to la mcimbi wama-ballistic expert, into yoba bazawukwazi into yoba bakhulule bangalinki into kumele bazilinke, so ezi fingerprints azilinkwanga to la crime. Mamelani ke siphuma apho. So inokwenza nabani noMutsumi ininzi nje into, even i-chats zakhe no-General Sibiya ebezithumelela abani, ezithumelela uSteve Mutsumi. Phumani apho. Busithethe senjalo kulanto kwaStumbi ubuziwe ke ngale report bakutheni eyithumela le report. Kungene uGeneral Sibiya apho sokumele into yoba kukhona umcimbi onokwenza lama meeting, so lama meeting I suspect into yoba beke arrange i-meeting ke ngoku between General Sibiya nabo Steve Mutsumi because khona lapho yethe khona it's time for the meeting nani. So wabuzwa malunga nalo mcimbi ufuna nje ukuzikhipha into yoba yena ebengabi khona kwi-meeting yamaqhuzu nje General Sibiya no Steve Mutsumi, but bona ukudibana bebedibana so kuziwa nje nazo ezo chats ezo ke uba emye beke kutheni were you part of the meeting beke, so ufuna ukuzikhipha yena kwezi meeting. Kuqalise ke ngo-introduce ama big boss uMutsumi sesidingo sokadiyanisa ulinkwa nabani, ulinkwa noGeneral Shadrack Sibiya. Thulani nani mamela. Uthe kusesenjalo kuvele enye ifigure futhi eseyivela, le figure evelayo ngumswazi. In fact uMutsumi yena usave ngobra R Steve, bra R Steve into engathi njalo in brackets kuthiwe mswazi. Ngoku ku-introduce ke ngoku umswazi the ruthless taxi boss, wayengabulali wayesiwa nomuntu phansi, waziwa kanjalo ngulo even evidence uthe seke fika ubheka icele watsho ngendlela ifuneral yakhona yenobulewulewu ngakhona. Khethi matla imali ndinibalisele ngespeed ifigures zazi lapho babe attend lo funeral. Kathi Somulifi, Khethi Matlala, Mswazi, andikwasho ngoGeneral Sibiya ndisazayicheka nje ngespeed, Julius Malema. Kuthiwa apho abafana babefika ngechopper, babelenda ngechopper, so sesithina si-driver to ama-funeral ababengadrive bona, they flew. We drive to the funeral, they fly to ama-funerals bona. Apho ngendlela umgangatho wawungakhona uzaba nawo umfanekiso ngqondweni. So kwa-introduce ke ngoku ifika entsha ekulo mswazi. Lo mswazi lowo wathe xa kebuzwa ngaye wathi yindoda eyamkhulisa up until grade 11. So nizabona into yoba ugrunywe yinhlobo enjani yomuntu, because umswazi wakhona uke kuthetheke into ezifana even nama-drugs nokukidnapper nani. So niyayibona le circle lena uba iyidibana mswazi lowo uyi-VIP protection eyayigada yena umswazi kwake kakhethi Matlala. Niyayibona mos uba iyayidibana yonke lento. Seziyaqalisa ke ngoku i-dots ukuthini, ukuhlangana. So General Sibiya ukhona apha, umswazi ukhona, Steve Mutsumi ukhona. Wasaba naye ihawk ukubiza nje igama nje, usabile nje uGeneral Senona ubiza igama lakhe ngendlela okuthiwa unobungozi ngayo. So seniyabona ba kuya kuthini, kuya kuhlangana. So sizabona into yoba izawuthini eziqhubeka, masithatheni ngoba lona nguphatheri wethu. Bafethu belimkile ilizwe lethu, bebeyirula iSouth Africa babantu. Khethi Matlala, Kathi Somulifi, Steve Mutsumi, Mswazi. Hayi bafethu kubi.
I don't know him, Commissioners. I think you do know witness F. I think you know that it's you. Commissioners, my name is that one of that one. Not 007. Maybe themselves together, when they are together, they are referring me as 007. But that is not my name. I know it's not your name, but why would they refer to you as 007, do you think? I don't know. I would not know. You know, when two people are friends there, they call they give people's name. I cannot get into that and say it's because of this. I might have maybe PKS. Maybe they call me PKS. Then I would not entertain that is my name. But I can confirm 00 or 00 is not my name. What did Mr. Matlala call you on his chats? Do you remember? He called me what, Commissioners? What did Mr. Matlala call you on his chats? Do you remember? I mean, if you don't, you just say no. I don't remember. What you'll see when, if you look at the chats that were attached to your notices, is that he referred to you as Colonel and then your name, brackets, 00. Does that ring a bell? I don't know how to answer that. Do you know what 00 signifies in the James Bond movies? James Bond, I don't know him. No, I can't comment on that. You don't know who 007 is? No, I don't know, Commissioner. Well, James Bond was 007. But the 00 agents were the agents who had a license to kill. No, okay, now I know, Commissioner. All right, let's see what proceeds from this 007 chat.